Bom ke mat pini dak lamut pen hel jong lang. Mat dak. Jo la-an ale ke-ong mati ko jo, nangpon he jo. Do jo. Jo la he. Lek poisa ke korjang dam ning dopiklo. Ning arong jadi kedua kita. Tangte jo alangli Timung Sangho akulat si pineapple mate parok jangphong kecho jo, pu jirpo atum pen jo. Pu lapu alangli abangke ladak kechor abang-iklo jo. Alangli kelep sitame panang mepik. En pu netum tame keponpo pulo jo. En lapu ta lo, alanglitum ta lo. Oh. Okay, okay. Acha, kachai tum hai cheso na. Hai puli mani. Welcome back to my YouTube channel, Ejang Riders, and non ilitum lasi kejoma solo tangte, dak non Kheroni market kejodi ko. Ladak pen pini ilitum kapale dam abangke Karbi Lammet Amei. Karbi Lammet Amei along pale dam ikji, adim lake Hoksong. Ladak abangke Kheroni main market iklo don mali ya. Non abang pulo tangte nelitum dak petrol pump along jangthu thai pon-ik lang ho. Nangtum thai lo ma jangthu? Jo latum dak non dam thai po pulo. Non dak jangthu thai ponpo. Alo bang kote van chen. Hello, bhai. 400 pudi. Non abang pulo tangte jangthu sitame thai pon-ik lo. Non pale-ikpo pulo. Non abang pulo tangte Jengkha nangle-et lo don mali. Jengkha lo. Latum banghini lo dampo lapen la. Dei, yo, Manoj pulo le. Garage along amalik atum side lo dei. Yo, pu dolang. Dak Dongka nangpar-ikdet pen abangke ingting-ikkuk lo don marli yo. Lapu non abangke dak adon ri along kelut-iklo don marli yo. Nangle chelo. Kevang, kevang, kevang. Tovar kachinine pen nangkarju, nangkarju bom nangsi nangpale-iklo. Jo. Hello yo, adim abangke yo. Ang ma ya. Lapu palu nangle ma? Pu ho? Oh, tebok halo. Mane arlo ke jaga betul mane ke dia. Mane la tebok halo la tayo gari parking ni menge mane halo halo mate halo ta. Lapu nalo parking. Non abang pulo tangte yo. Arlo kelut-iklo nelitum yo. Non abang pulo tangte yo. Arlo kelut-iklo nelitum yo. Tum je yo. Pu, ini dona. Yang pu, Manoj. Non nelitum kadokave pusitame arlo an pale dun-i aphan lut-ik bom ho. Rangsina Sarpo lun kanong le sai kupon hitpo. Nanti langsung nanti non lun kepaduan dia bangse Mongve Tisso lapen ajirpo. Assam Youth. Oh, kardom. Hey, hey, photo. Hey, photo. Oi, hey, oi, Jisong. Oi, Jisong, Jisong. Lapu. Lapu yo, ijang raida lo lagi. Ijang raida lo lagi. Subscriber atum pen yo. Kardom. Bye. YouTube channel subscribe tha. Dei. Bang, pulotangte arlo an lo yo. Pene monit sitame kom ikko, non abangke do ikko yo. Tangte ladak PDP atum aphan sitame festival ingtung evening. Thomkep ra phli ningkan isi ameipi sari. Non abang pulotangte dak Derang Angsong alongsi chiklik ikji pu yo. Oh. La pulotangte netum traditional house iklo. Kan Angsong arlo mane ko dak arlo. Non abangke angsong an nangle-iklo neli yo. Nangkarlu yo. Ingkoi ikko don mali ya. Tala. Ta monit do ikko yo. Ingkoi ikko don mali. Oh, ko arleng do, oh, bu angsong eh. Dak bang monit do ikko yo. Nephu si, nepe apo si. Dak nanglitum pini lo di photoshoot adim iklo di. Okay. Okay, choro lo, choro lo. En pu paklang pon ikpo yo. En pada abang pulotangte yo. Kadokave sitame kachiklik lok lok lo. Puta lo, puta lo. Lapu abangke ladak ahem pu iklo yo. Kalau. Dam. Okay. Si bang ching la. Okay. Chok, choro lo ante. Dei. Ponpin ako. Eri, eri no. Jo la-an ale ke-ong mati ko yo, nangpon he jo. Do yo. Jo la he. Lek poisa ke korjang dam ning dopiklo. Lapu ke Karbipi apharman lo dei. Lapu ke arleng lo ko lake. Kami chinglit koi teng Nepali pi dana chinglit koi nang nang. Jo, lapu netum si kejor iklo, en jo, lapu alangli sitame dak kulat nangbidunlo, chepado ikpiklo, okay. Choro lo, bro. Kardom ke? Dei. Dei ante, aphrang langdun iklang. Jo. Non abang pulotangte jo, alangli Timung Sangho akulat si pineapple mate parok jangphong kecho jo, pu jirpo atum pen jo. Pu lapu alangli abangke ladak kejor abang iklo jo. Alangli kelep sitame nangmepik. En pu netum tame keponpo pulo jo. En lapu ta lo, alanglitum ta lo. Oh. Okay, okay. Acha, kachai tum hai cheso na. Ta lo. Hai, hai, puli mani. Tenang jo. Mohor kachinep lok lok lo. Ingdeng thomkep ra phli, Karbi Lammet Amei, ningkan isi ameipi jutsi arni kene. Non pulotangte netum yo banghini Bhoksong. Bhoksong along yo, non netum banghini. Oke, jo, vangve pinlang neli sitame kechengsi lang na dak. Aning keme pen alangli si puthot. Jo. Hello. Pu ta lo yo. Pu netum ta lo yo. Hello, jo. Lammet Amei pu, nangdun, jo. Lammet Amei koson lo ni, pachini ik tha te. Mesen, lapu lo jo. Okay. Lapu ta lo yo, lapu alangli sitame lo, nangkelangdun lo. Apor pulotangte Non abang ke yo, 12. Non ke 12:08 iklo ya. Jo, labang ke main gate iklo, non nelitum sitame ladak pen ke barek po bola jo. Lapu abang ke main gate lo. Photo do-an sitame non abang ke kebar ma pulo lapen nelitum gari parking sitame lapu na jo. Labang ke main gate iklo. Nelitum abang ke ladak pen sitame kebarek po pulo kadok.